Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi tamarmiusoq suleqatigiissimasoq avissaartuuppoq. Inuit Ataqatigiit kommunalbestyrelsimut ilaasortaatitaat suleqataajunnaarput. Taamaalilluni illuatungiliuttunngorlutik. Ataatsimiititaliaq arfiniliusut. Ila ataasiinnaq uagutsinnut neqeroorutigineqarmat. Soorunami naammagisimanngilarput. Inuugujoq, ukiortaami pilluaritsi. Qanorumilu ukioq manna nutaarsiassiinissatsinnut siullermut isiginnaarluarisi. Siullermilli ukiortaami nutaarsiassamik uagut silarsuatsinneersumik aallarniuteqassaagut. Kalaallit Nunaata Radioa pisortaqarniarnerminigut sivitsortumik iluatsissimanngitsoq pisortartaartussanngorpoq. Aprilip aallaqqaataani pisortaalersussaq tassaavoq Karl Henrik Simonsen. KNR-imi pisortaalersussaq Tele-Postimi sulisoqarnermut maanna pisortaavoq. Tassanilu 2006-imili atorfeqarsimalluni. Karl Henrik Simonsen politiit iluani ukiorpassuarni sulisimavoq. Tassani aamma politiinspektøriulluni. KNR-imi siulersuisut tamarmiullutik isumaqatigiissut pisortassarsiornermi piumasaqaatinik naammassinnittumik atorfinitsineq nuannaarutigaat. Pisortatut ilinniagai naapertuupput. Tunuliaqutaqarpoq kalaallit eqqarsariaasiannik kulturiannillu pingaartitsisuulluni. Aammalu ukiorpassuarni ilinniakkamigut politiini pisortatut arlariinni ukiorpassuarni sulisimavoq maannakkullu ukiuni aamma arlalinngortuni suliffeqarferujussuarmi Tele-Postimi sulisoqarnermut pisortaasimalluni. Taamaaliornikkut misilittakkamigut ilinniakkamigut pitsaasorujussuarnik tunuliaqutaqartoq inuk nassaaraarput. Pisortaasimasut ukua kingulliit marluk ukiu ataaseq ukiunngitsorluunniit pisortaasarsimasut. Pisortanngortut una qanoq sivisutigisumik pisortaanissaanut atsersuutigaasigut? Tassami atorfinitsitsisarpugut isumaqarata sivikitsuararsuarmik atorfinittussanngortitsilluta. Neriulluinnarpunga Karl Henrik Simonsen sivisuumik atorfeqarsinnaassasoq suliffeqarfillu manna inuiaqatigiinnut kiffartuussissaatitaasoq toqqissisimanartumik pitsaasumillu aqussinnaassagaa ukiuni tulliuttuni amerlasuuni. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaamminnermini ukioq 2006 meeqqanut ukioritinneqassasoq oqariartuutigaa. Tamannalu illuatungiliuttunit nuannaarutigineqarpoq. Ilaqutariilli pissakitsut ikiorserneqarnissaannut kivitsinissaannullu iliuusissat illuatungiliuttunit oqalugiaammi amigaatigineqarput. Ukioq nutaaq aallartippoq. Ukiumilu nutaami naalakkersuinikkut suliniutissat Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataani saqqummiunneqarput. Ukioq mannalu oqaatsit uku immikkut maluginiarneqarput. Meerartagut uanga uummatinni kaanngartussaanngimmata aalajangersimavunga naalakkersuisuni suliniutitsinni ukioq 2016 meeqqat ukiorissagaat naalakkersuisunilu meeqqat immikkut sammineqassasut. Oqariartuut tamanna illuatungiliuttunit ilalerneqarpoq. Meeqqanut atatillugu oqariartuutaa nuannerpoq aamma neriuuteqarluarnarpoq. Soorunami nuannaarutigaarput meeqqat immikkut samminiarneqaleqqimmata. Meeqqalli amerlanerpaat ikiorserneqassappata ilaqutariit pissakitsut pisortanit ikiorserneqarnissaat pisariaqartoq illuatungiliuttut naliliipput. Iliuusissallu taakku oqalugiaammi amigaatigaat. Meeqqat ulluinnarni atugaat aallaaveqartarput ilaqutariissutsiminngaanniit. Pissakinnerit aallunnerusariaqarpagut taakkuami qaffatsinngikkutsigit inuiaqatigiit tunngaviusuttumik ingerlariaqqinnissatsinnut ajornakusoortut annikillinavianngimmata. Assersuutigiinnarlugu isumaginninnikkut suliallit pitsaanerusumik atugaqalernissaat qummut suliassaanut killiliilluni. Ulluinnarnimi ilaqutariit inersimasut meeqqallu pitsaanerusumik atugaqalissappata taava aamma isumaginninnikkut sullissineq taannaasariaqarpoq sammineqarnerusoq. Naalakkersuinikkut aaqqissuusseqqinnerit ingerlanniarneqarput. Ineqarnikkut, isumaginninnikkut, suliffeqarnikkut neqeroorutit ingerlaavartumik pitsanngorsaaffeqarpagut. Naatsumik oqaatigalugu inuuniarnikkut atukkat sutigut tamatigut pitsanngorsartuartariaqarpagut. Taamaammat aaqqissuusseqqinnerit tamakkunuunatigut aallartisarniarpagut. Aaqqissuusseqqinnerni pissakinnerit immikkut isiginiarneqartariaqarsorineqarput. Ineqarnermut, akileraartarnermut, isumaginninnermullu tunngasuni tassani pinngitsuunngivilluta pissakinnerit immikkut sammisariaqarpagut, taakkuuppummi kivitseqatigiiffigineqartariaqartut, inuiaqatigiittut alloriaqqissagutta, ineriartortitseqqissaguttalu taava atukkat pitsaanerulertariaqarput pissakinnernut. Ilaqutariillu pissakinnerit ikiorserneqassappata nerisassat akikillineqarnissaat ilaatigut suliniutigineqartariaqarsorineqarpoq. Uagut nioqqutissat aaserpugut, EU iluani akisunerpaarpaarpaa nioqqutissat. Uffalu soorlu Bulgariami nioqqutissat pingasoqartiortaani akikinnerusut. Naalakkersuinikkullu ukioq 2016-ip meeqqanut ukioritinniarneqarnera qilanaarineqarpoq. Soorunami qilanaarpugut takussallugu, tigussaasunillu aamma iliuusissanik saqqummiussisoqarnissaa. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge tamassa. Qujan. Ukiortaami oqalugiaat, qiviaraanni tassa Naalakkersuisut siulittaasuata meeqqanut ukioritinniarpaa 2016. Soorunami tamanna meeqqat illersuisuat tusagassiuk nuannaajallassimassaasi qanoq qisuariaateqarpa? Ilaana meeqqat illersuisuattut oqarusuppunga nuannaarutigilluannaratsigu taamatut politikkikkut taama pingaaruteqartigisumik oqariartuuteqartoqarneranut. Aammalu misigisorujussuuvugut ukiamut taakku aamma ukiamut eqqartorneqangaatsiartut assigiinngitsut sakkortuumik oqariartuutigineqarsimasut aamma tusaaneqarsimasut aamma imatut isigaara meeqqat nipaat tusaaneqarsimasoq. Tassa ukiarmi meeqqat pillugit nalunaarusiassinni oqallittoqangaatsiarpoq. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut ukioqartitsinissamut suaaruteqarneq? Pingaaruteqarluinnarpoq, kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq uani ukioqartitsineq aamma pisussaaffiliivik annertoorujussuarmik taamatut neriorsuuteqarneq. Tassa soorlu. Soorlu eqqarsaatigissagutsigu tatiginnissuseq Naalakkersuisunut taamatut oqariartorneq, tatiginnissuseq pigissagutsigu aamma piviusunngortitsineq annertooq takusariaqaratsigu. Meeqqat ukioqartinneqarnerat oqaasiinnaassanngippat taava sutigut qanoq iliuuseqartoqartariaqarpa? Tassa uani avaqqunneqarsinnaanngilaq, soorunami Naalakkersuisut siulittaasuat una oqaatigaa. Kisianni puigussanngilarput ulluinnarni inatsisit malillugit meeqqanut, meeqqat inuunissaannut akisussaasut soorunami angajoqqaajupput, taavalu aamma kommuniniippoq. Meeqqanut inuusuttullu inatsit malillugu kommuniniippoq una akisussaaffik annertooq. Pissutsillu piviusut qiviassuutsigit kommunit amerlanerpaarpaat meeqqanut sullissinerat annertunerujussuarmik nukittorsarneqarsinnaasut nalunngilarput. Taamaammat oqaasiinnaassanngippat kommunit meeqqanut sullissinerat nukittorsarneqartariaqarpoq annertuumik. Imaaginnanngitsoq ilisimaneqareersut ajoraluartumik saagerpassuit uninngaannartartut immaqaluunniit saaffiginneqattaaraluarlutik meeqqat ikiorneqanngitsut taakku piinnanngilakka. Kisianni taassuma saniatigut aamma eqqarsaatigisassaapput nalunaarutigineqanngitsortarpassuit aamma taakkua pisussaaffeqarfigigatsigit aamma iliuuseqarfiginissaannut. Taamaammat ilisimariikkagut taakkua sullinneqarnerat annikippallaartarpoq. Kisianni aamma ilisimanngisagut ujartugassagut aamma amerlaqaat suli. Tassa naggataatungaatsigut naatsuaqqamik. Tassa tamakkua suliassarpassuit soorlu saagut tunuatungaaniittut ammaanniassagaanni aningaasat malitseqartinneqartariaqassappat? Soorunami uanga politikkikkut akulerussinnaanngilanga, meeqqat nipaat kisima apuuttussaavara, kisianni soorunami nalunngilara tamakkua sulisussaaleqinerit taavalu aamma saagerparujussuit ingerlanneqartartut oorinik pinngitsoornata naleqartut nalunngilara. Taannalu aamma malitseqarnissaa soorunami takorloorneqartariaqassaaq. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge, qujanaq periarfissaqarfigaat. Qujanarsuaq. Ukiortaami nunatsinni innuttaasunut nutaarsiassatsialak ualimut nalunaarutigineqarpoq. Januaarip tallimaani, tassa aqagumiit, ikummatissaq literimut 27 ørenik akikillissaaq. Dieselolie literimut 6 kroner 20 øremiit 5 kroner 93 øremut akikillissaaq. Petroleum literimut 6 kroner 31 øremiit 6 kroner 4 øremut akikillilluni. Kiisalu benzin literimut 6 kroner 5 øremiit 5 kroner 78 øremut akikillilluni. Ikumatissap akiinik appaaneq inuiaqatigiinnut ataatsimut isigalugu 2016-imi 34 millioner koruuninik aningaasartuutikillisaassasoq Polarit Oilimi ikumatissaqarnermut pisortap Terje Nygaardip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Mamakujunnut Sunoorsinut Qummuortartunullu ulloq 20. august 2015-imiit akitsuussineq pillugu periutsit misissoqqissaarneqassasut aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallartoq Vittus Qujaukitsoq Sermitsiamut oqarpoq. Akitsuutit ullormi akuerineqarfimminni atuutileratik siunnersuutip saqqummiunneqaqqaarneraniit atuutilersinneqarput. Siunnersuutip akuersissutigineqareernerata kingorna nassuerutigisariaqarparput ingerlatsineq imaassimasoq ingerlatsiviit tamarmik ilisimanagu ulloq akitsuutit atuutilerfissaat, Vittus Qujaukitsoq oqarpoq. Ukiortaarsiornermi politiit nuna tamakkerlugu 34-riarlutik imigassartorsimanerup kingunerisaanik eqqissiviilliornernut orniguttariaqarsimasut Nuummi politikommissærip Bjørn Bjerregaardip oqaatigaa. Sineriak ataatsimut isigalugu aalakoorlutik kamaattut aqqusinernilu eqqissiviilliortut assut takussaasimapput. Nuummi 12-riarluni aqqusinerni eqqissiviilliortitsisut orninneqartariaqarsimapput, 20-riarlunilu eqqissiviilliortunut orniguttariaqartarsimallutik. Kiisalu Qaqortumi sakkortuumik annersaanermut tunngasoq politiiniit suliassanngorsimalluni. Tamatuma saniatigut nunatsinni inunnik annertuumik ajoqusertoqarsimanngilaq. Taavalu qulequtarisatsinnut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi suleqatigiit avissaartuupput. Inuit Ataqatigiit Siumumik Atassummillu suleqateqarunnaarluni illuatungiliuttunngorpoq. Siumumiillu aamma attaviitsunngortoqarpoq. Atuarfeqarnermut ataatsimiititaliap pilersinneqaqqammersup siulittaajussaanik toqqaaneq matumani suleqatigiinnermik avissaartitsivoq. Tassa tallimaat tassani inassittarpugut. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit Siumumik Atassummillu suleqateqarunnaarlutik illuatungiliuttunngorput. Suleqatigisagaanni soorunami akisussaaffiit agguaalluartariaqarput. Taanna suleqatigiit kikkulluunniit takusinnaavaat. Suleqataasagaanni aamma akisussaaffiinik tiguseqataasariaqarpoq. Kommune Kujallermi ataatsimiititaliat tallimaasut atuarfeqarnermut ataatsimiititaliamik ilaneqaramik arfinilinngorput. Inuit Ataqatigiit ataatsimiititaliami ataasiinermi siulittaasuutitaqartussanngoraluarnertik naammaganngilaat. Ataatsimiititaliat arfiniliusut ilaat ataasiinnaq uagutsinnut neqeroorutigineqarmat soorunami naammagisimanngilarput. Inissat pingajoraarteritaat tigummiaritigut uagut. Ila. Taava arfinileqarteritaanni ataatsimiititaliani inissat tigummiassagutsigit aamma tulluanngilluinnarami, taamaammat tassa altuerneqaraq aalajangertariaqarsimavugut taamaappoq. Kommune Kujallermi Inuit Ataqatigiit suleqataajunnaarlutik illuatungiliuttunngornerat Siumup gruppiani siulittaasup ajuusaarutigaa. Soorunami suleqatigiinneq taamatut kipitinneqarnera uggorisorujussuarput Siumuminngaanniit. Qinersinissap tungaanut tassa tunngavilersuut akikigineqarpoq. Akikippoq, immaqa taama oqaannarlugu ajoraluartumik. Uggornarpoq. Taanna uagut soorunami suleqatigiinnissaq attakkusuinnaraluarparput Siumuminngaanniit. Kujataa tamaat. Inuit Ataqatigiilli Kommune Kujallermi illuatungiliuttunngoramik nukittunerulissagapput. Agguataareriaaseq malillugu tamatigut ataatsimiititaliani marlunnik ilaasortaatitaqaleratta nukittuallatsissaavugut. Kommune Kujalliup kommunalbestyrelsiani IA kisimi suleqatigiinnit avissaanngilaq. Siumup ilaasortaatitaasa ilaat Ole Melgaard Motzfeldt Siumumiit tunuarluni attaviitsunngortoq IA-mik suleqateqalerpoq. Ataatsimiititaliat siulittaasulersorneqarnerat Ole Melgaard Motzfeldtip aamma pissutaatippaa. Tamannalu kommunalbestyrelsimi Siumup gruppiata aamma ajuusaarutiginertariaqarpaa. Ole Melgaard Motzfeldt pisinnaatitaaffinnut aamma nammineq taanna atorlugu tunuarpoq. Aamma nammineq taanna nammineq oqaaseqarfigineq pitsaaneruvoq, Ole Melgaard sinnerlugu oqaaseqarsinnaanngilanga. Suleqatigiinnerulli attanneqaannarnissaa kissaatigineqarpoq. Anguniakkat ingerlatissavarput pimoorussilluta. Aamma soorunami Inuit Ataqatigiit illuatungiliukkaluarlutik. Suleqataalluareeramik aamma suleqataalluaqqinnissaannut neriuuteqarpunga. Inuit Ataqatigiillu illuatungiliunnissaminnut tunuarsimaarnianngillat. Iserilluinnagaqaratta imaanngitsoq iserinninnissaq piinnarlugu kisianni aaqqitassavit isigigitsigu soorunami nipaasaarnavianngilaq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15-iupput massakkut Siumut arfineq-pingasunik, Inuit Ataqatigiit tallimanik, Atassut ataatsimik, attaviitsorlu kommunalbestyrelsimi issiapput. Kunngikkormiutut ataqqinassusilik Prins Henrik ukioq una aallarnerfigalugu. Soraarninngortussanngorpoq. Tamanna ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata ukiortaami oqalugiaamini tupaallannartumik nalunaarutigaa. Prins Henrik 81-inik maanna ukioqartoq nunatsinnut aasaq manna tikeraaqataavoq. Kunngikkormiutullu soraarninngornermi kingorna pisortatigoortumik aaqqissuussinermi killilimmik peqataasalissaaq. Prins Henrik Dronning Margrethalu 1967-imiilli katikkami pisortatigoortumik aaqqissuussinerni nunanullu allanut pisortatigoortumik tikeraarnerni, tassa ukiut 48 missaanni peqataasarsimavoq, maannali tassa peqataasarnera killeqalersussanngorpoq. Prins Henrik soraarninngoraluarluni naalagaaffimmiit ajunngitsorsiassani apaasianik taaneqartartut ukiumut 8 millioner koruunit pigiinnassavai. Ilanngutassiat timersornermut tunngasunik naggasissavagut. Ukiutoqqami Nuummi qangaaniilli ileqquusartoq, tassa GSS-ip Nuullu isikkamik arsaallutik unammersuartarnerat ukiutoqqami pimmat suleqatigut Mathias Davidsen aamma Peggy P. Kleist unamminermi nuannarineqarluartumi malinnaapput. Nuummi sila issittukasiugaluartoq. Inittantu nittarluupiassoq. Toratarluila. GSS-imeersut timersoqatigiiffik Nuummeersullu unammersuarnissaminnut piareersalereertorput. Tassa massakkut Nuummi arsiffimmiippugut, arsaattussat ukioq manna 2015-imi arsaattussat kingullerpaat tassa takkussuuteqqammerput. Illersuullaqqittorujussuuvugut kisianni. Aappassu. Tassami illersortariaqarakkit uanga illoqarfeqatikka. Tassa nuannertaqaaq måleraangata. Aajuna dommerissaat. Isarussersimava. Ukiuni arlalinngulersuni NUK ajugaasarsimavoq. GSS-ikkormiut ullumikkut unamminermi ajugaassaunik sukataartariaqassapput. Ukiutoqqami isikkamik arsaalluni unammisarnerit isiginnaartartunit arajutsiumaneqaratik aamma malinnaavigineqartarput. NUK! Tassa ukiup naanerani ukiut tamaasa arsaat peqataaffigisaratik isiginnaarlutik. Nuannertarnermik. Aalajangersimasumik illersuaqartarpit? Aappi NUK soorunami. NUK! Yay! Assuartorujussuuvoq, sunaana nasariviuk? Tassa John Wayne nasa, John Wayne. Soorunami GSS. Ukiutoqqami taamatut sammisaqartitsisarneq qanoq igiviuk? Nuannareqaara. Ukiut tamaasa isiginnaariartorpakka, nuanneqimmata. Unammineq 2 gange 30 minutsinik sivisussuseqarpoq. GSS-ilu arlaleriarluni måleriartaraluartoq arsaq iserumanngilaq. Akiatungaanili timersoqatigiiffik Nuup siukkai iluatsitsinerupput. Mumereernerullu kingorna paasinarsereerpoq Nuuk siuaqqasoq. Aallartinnerlulaaraluarluta kisianni qeqqa iluamik paarillualeriarami iluallappoq. Kingumut NUK ajugaaqqippoq, matumani pingasunik isertitaqartut GSS ataaseraaginnartoq. Atauli ajugaasut takusaqarfigilaariartigit. Tassa nuannerpoq, ima 15-issaa ilaagunarpunga. Taavalu massakkut 21-issaa ajugaalluta. GSS-ikkormiut qanoq oqaasissaqarpit? Utoqqatserpunga naak kingumut ajugaaqqikkutta. Pilluaqquinnassavagut aappaagumallu suli unammilluaqqinnissatsinnut qilanaalereerluta. Sooruna ajugaasuaannartusi? Kakkanneruit, tassa soorunami, soorunami. Nikallorna ajoratta. Issittukasiugaluartoq taamaat arsarluarpusi. Taamaat ajugaagunaasi. Utoqqanerusi. Pilluaritsi! Pissanganaq kikkummita tulliani ajugaasaqaat. Qanorooq naanialissavarput, aqagumut silamik ilimasaarut Dorthea Johansenip tassuugu saqqummiuteqqaassavaa. Assinillu naggasiutissatsinni takusinnaavarput Nuummi ukiutoqqami unnukkut arfineq-pingasunut qummoortarnermi assilisat ilaat. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisilu.